Zaj ntawm no kuj yog zaj dab neeg dab li nug los hu niam Pob Tsuas, mas yog zaj dab neeg tshwm sim thiab txaus ntshai kawg nkaus nyob rau lub niag sij hawm yav ntuj qub qab uas dhau los mus ntawd. Nyob rau thaum ntawd mas tej laus yeej hais tias tus dab li nug no tshwm sim muaj tseeb tiag. Yog tias leej twg mus pw rau tom liaj tom teb, es tus dab li nug no los hu ncaj rau yus lub npe, los yog los hu nyob rau thaum ib tag hmo uas thaj tsam li 2 los yog 3 moos ib tag hmo tsaus tsaus ntuj ntawd lawm ntag, mas thaum ntawd tus dab li nug no mam li los hu, thiab tus dab li nug no los hu mas nws nyob puag tim tej lub roob siab siab ho muaj ntoo loj loj tas zog tid nws mam li hu yus xwb no na. Thiab lub suab li nug los hu no mas hu tau txaus ntshai thiab txaus rhiab siab tshaj plaws li, rau qhov nws los hu puag thaum ib tag hmo uas sawv daws pw ntsiag to ntawd lawm, ces mam li los hu. Yog tias hu raug leej twg lub npe no mas tus ntawd nyob tsis tau ntau hnub tom qab no ces yuav tsum muaj mob muaj nkeeg thiab tuag mus li no na. Ces ua rau lub sij hawm ntawd mas tus dab li nug no muaj hwj chim tshaj plaws li, thiab txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm yav ntuj qub qab uas dhau los mus ntawd. Mas tej laus tej yog tias leej twg mus ua liaj ua teb puag tom tej roob los yog puag tom tej liaj teb tod, es mus pw tod ib tag hmo yog hnov tus dab li nug no los hu koj lub npe no mas, koj yuav tsum tau pw ua ntsais mas thiaj los hu tsis tau yus tus ntsuj tus plig ntawd na. Thiab nyob rau thaum ntawd mas tej laus yeej hais tias, yog tias tus dab li nug no los hu koj lub npe lawm no mas, thaum ntawd yog koj paub tias tus dab li nug no hu xwb thiab tsis yog leej twg hu yus lub npe, mas thaum ntawd koj txhob teb tus dab li nug no ces muaj qee zaum nws kuj hu tsis tau yus thiab no na. Ho yog tias koj tsis paub es thaum nws los hu kiag ntawd, ces yus tsis nco qab faj dab tsi ces koj txawm cia li teb tus dab li nug no lawm, mas thaum koj teb li no nws kuj tsis hu ntxiv lawm thiab. Yog tias koj teb kiag lawm ces nws txawm ntsiag li ntawd lawm ntag, ces nws cia li tsis hu li lawm. Ces nyob rau ob peb hnub tom qab no xwb ces ua cas yus txawm mob zoo nkaus nkees nkees ces txawm cia li mob ob peb hnub ntawd xwb ces yus cia li tuag li lawm no na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas txaus ntshai kawg li tus dab li nug no los hu. Yog li ntawd mas txawm muaj ib lub zos muaj ib khub niam txiv no, tus txiv lub npe hu ua Pob Tsuas no. Pob Tsuas thiab Pob Tsuas tus poj niam nkawd nyuam qhuav sib yuav tau thaj tsam li 6 los 7 lub xyoo ntawd, uas nkawd kuj muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces nkawd ho mus ua liaj ua teb nyob rau puag nram ib sab roob puag nrad uas deb deb ntawm lub zos ntawd thiab. Thaum ntawd los twb yuav poj niam tau rau xya xyoo lawm thiab ces nkawd kuj tawm tsev lawm thiab nkawd kuj mus nyob nkawd lawm thiab os. Ces ua rau lub sij hawm ntawd kuj yog lub caij nyoog uas sawv daws mus ua liaj ua teb deb deb ntawm lub zos no, ces yuav mus pw nram liaj nram teb ua li peb plaub hnub teb ntawd ces mam li rov qab los tsev nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas thaum ntawd kuj yog lub sij hawm uas muaj tus dab li nug no pheej los hu tib neeg nyob rau puag nram tej liaj tej teb los tsis hais los hu nyob rau hauv tej zej zog li no na. Nyob rau xyoo ntawd mas Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd txawm mus ua tau daim nyuag teb puag nram sab roob loj loj sab nrad lauj. Ces xyoo ntawd nkawd ho mus ua daim nyuag teb nrad lawm ces ho deb ntawm lub zos no lawm thiab. Tab sis mas nram nkawd daim teb no mas kuj tsis yog tias nkawd ob leeg ua xwb, kuj muaj ib co kwv tij coob coob hauv lub zos no lawv sawv daws mus ua teb ua ke sib puab nyob rau nram nrad. Mas tej teb ces lawv sawv daws yeej luaj sib puab puas ciam kiag li ntawd mus tag tej niag phab roob ntawd puag tod li lawm. Tab sis sab roob ntawd ces kuj yog roob loj loj ces lawv sawv daws ho luaj tsis tag thiab luaj tej qho txaus ua teb li ntawd xwb ces tso tseg lawm thiab no na. Nyob rau xyoo ntawd ces Pob Tsuas thiab cov kwv tij sawv daws nyob rau hauv lub zos no, lawv sawv daws kuj mus muab cov niag teb nram no luaj tsuag tsuag tso tseg tag thiab ntuj qhuav qhuav ces twb muab hlawv tag lawm ces yuav npaj mus cog nplej cog pob kws tej rau. Mas thaum ntawd yog lub caij ntuj qhua thaj tsam li lub 3 hlis ntuj ntawd uas ntuj nag tab tom yuav nqis ntawd ntag. Ces Pob Tsuas lawv kuj npaj yuav mus pw nyob rau nram teb nram no, mus cog pob kws tej ua ntej rau txog lub 4 hlis tej ntawd los yog ntuj nag nqis lawm, kom ho zoo cog nplej tso mam li cog nplej ntawd thiab. Ces nyob rau sab roob uas lawv mus ua teb nram no mas, sab nram no kuj yog ib sab uas ntav toj tsawv tsawv ces tsis tshua muaj dej haus pes tsawg ntawd na. Tab sis ho muaj ib lub nyuag kwj ha nyob rau sab ntawm lawv cov teb ntawd sab tod, mas ho muaj ib tug nyuam dej me me ntws los mus rau lub kwj ha no lawm thiab. Ces tus dej no kuj ntws thawm niaj tawm xyoo, tus dej no kuj tsis tu li. Tab sis nyob rau lawv sab teb sab tom no ces no tsis muaj kwj ha thiab, uas ntav toj tsawv tsawv ces tsis muaj dej haus ntag na. Ces lawv mus ua teb tom no ces yog tias yuav tau haus dej ze tom no mas yuav tau khawb qhov li ntawd, mus tsom tej qhov uas hav iav tsawv tsawv ces coj los khawb seb puas muaj dej txhawv li cas tau ev dej li ntawd los haus xwb. Ho yog tias thaum khawb tau cov qhov dej no tab sis mas dej tsis txaus haus rau qhov tias txhawv me me xwb ces tsis txaus coj los siv ua zaub ua mov noj pes tsawg. Ces yuav tau npaj raj tej mus ev nyob rau nram tus kwj deg uas ntws raws kwj ha ntawm no coj los siv me ntsis li ntawd. Ces thaum ntawd cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos no thiab Pob Tsuas lawv sawv daws kuj tau tuaj mus ua teb nyob rau nram no tuaj mus pw cog pob kws ua ntej. Ntuj nag tsis tau nqis thiab ces tsis tau cog nplej pes tsawg. Ces lawv sawv daws txawm tuaj cog cov uas pob kws no ua ntej tso, es ntuj nag nqis ces mam li pib cog cov nplej nyob rau tom qab no thiab no na. Ces thaum ntawd Pob Tsuas thiab cov kwv tij uas lawv sawv daws ua teb nyob rau nram no, lawv kuj ho npaj tuaj mus pw nram teb nram no tuaj mus cog pob kws li ntawd. Ces thaum lawv tuaj los lawv kuj tuaj coob coob leej thiab, lawv kuj tuaj mus pw rau nram daim teb nram no cog pob kws tau ntau hnub nram no. Ces lawv kuj cog cog cov pob kws no twb yuav tag lawm thiab. Ces thaum ntawd ntuj nag ho pib los lawm thiab lauj, ntuj nag nqis lawm thiab. Ces lawv kuj muab cov pob kws no cog tsuag tsuag tag nrho lawm ces yuav npaj cog cov nplej no thiab, tab sis mas no cov teb nplej no ces yuav tau muab txawm ib lwm, muab nthuav ib lwm kom tshab tso mam li cog cov nplej tso no na. Ces Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd kuj tuaj pw nram teb nram no, nkawd kuj tuaj cog nkawd daim teb pob kws tsuag tsuag twb yuav luag tag kiag ntawd lawm. Tab sis thaum ntawd ces ntuj ho los nag lawm thiab lauj. Ces yuav muab cov pob kws no cog tsuag tsuag kom tiav tso, es yuav mus nthuav cov nroj ntawm teb nplej no kom tshab thiab ces yuav coj los cog nplej rau no na. Thaum ntawd ces Pob Tsuas nkawd kuj muab daim nyuag teb pob kws no cog tsuag tsuag tag nrho lawm. Tab sis ntuj ho los los nag thiab ces tsis zoo txawm cov nroj no kom zoo cog nplej thiab lauj. Ces nkawd kuj tias ntuj los los nag thiab cov nroj no yog muab txawm thaum ntuj los nag no ces yuav tsis tuag. Ces cia kom ntuj tu nag tso es tshav ntuj rau mam li txawm cov nroj no tawm, ces kom daim teb no do do thiab zoo cog nplej rau rau hauv thiab no. Ces ntuj pheej los nag xuj xuav tsis tu li thiab lauj. Ces nkawd kuj tias o, ntuj los los nag thiab ces tsis zoo cog nplej lawm thiab, ho tsis tau txawm tej teb no ces yuav tsis zoo cog nplej rau hauv. Twb ho muab cov pob kws no cog tsuag tsuag tag lawm, tab sis ntuj ho los nag li no tsis zoo txawm nroj lawm thiab ces cia npaj khoom rau es rov qab mus pem tsev lauj. Rov qab los pem tsev no tso, no los li ib ob hnub seb ntuj puas tu nag li cas mam li rov qab tuaj mus txawm nroj nram no. Es tuaj ces mam li hais dab laug lawv sawv daws tuaj mus pab txawm tsuag tsuag thiab tuaj mus cog seb puas tag li cas no thiab. Ces thaum ntawd Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd kuj sau nra los tsev lawm thiab. Ho ib co kwv tij nram no los lawv kuj cog pob kws tag lawm ces lawv tsis tau cog nplej, lawv kuj khiav los tsev tas lawm. Ces lawv tuaj pw li ntawd ob peb hmo ntawd lawv cog pob kws tag lauj, ces lawv txawm sau nra tag rov qab los tsev lawm thiab no. Ces lawv sawv daws kuj los nyob pem tsev no tau thaj tsam li plaub los yog tsib hnub ntawd ces ntuj txawm tu nag lawm. Ces lub ntuj ho rov qab pib tshav tuaj mus ces lawv kuj tias, Ub, zoo zoo nthua nroj cog nplej kawg li lawm, yog li ces yuav tau npaj lauj, yuav tau npaj rau rov qab mus txawm nroj nram teb nrad thiaj tau cog nplej lauj, rau qhov tshav ntuj lawm ces nyaj mus muab cov nroj no nthua tsuag tsuag rau tshav ntuj ziab li ib ob hnub ntawd ces nroj tuag tag lawm ces yuav zoo cog nplej rau lawm thiab. Thaum no ces Pob Tsuas nkawd los kuj rov qab mus dua thiab no. Tab sis nkawd mus ces nkawd txawm tso xov mus rau dab laug nkawd hais tias dab laug nkawd kuj tsis ua teb lawm thiab ces no kom dab laug nkawd tsis ua dab tsi no nkawd pab tuaj mus nrog no nkawd ob leeg ntawd txawm tsuag tsuag cov nroj nrad seb puas tau cog nplej li cas sai ntawd, rau qhov tshav tshav ntuj lawm ces xav muab nthua tsuag tsuag li ob hnub peb hnub ntawd seb puas tag ib nyuag qho es kom zoo cog cov nplej no rau hauv thiab no. Ces Pob Tsuas nkawd kuj tso xov mus rau dab laug ntawd puag nram niam tais yawm txiv zos nrad lawm. Ho Pob Tsuas nkawd los kuj ho npaj khoom ces nkawd mus ua ntej rau nram teb nrad lawm thiab. Ces lawv sawv daws kuj rov qab mus muab cov nyuag nroj nram teb ntawm no txawm tsuag tsuag ziab tshav rau kom tuag es yuav zoo cog rov nplej rau haus. Ces Tsab Xov no kuj mus txog rau nram dab laug thiab ces dab laug nkawd kuj ho yuav npaj tuaj mus pab yawm yij thiab muam nkawd txawm nroj teb nplej pem teb no thiab. Ho Pob Tsuas nkawd los kuj mus pw nram teb lawm ces nkawd ho tsis los tos dab laug nkawd pem tsev pem no li. Ces Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd ob leeg kuj mus pw nram teb nrad. Ces nkawd kuj mus pw ua ntej nrad mus nthua teb li ntawd, ua ntej nram teb nrad es dab laug nkawd tuaj ces nkawd mam li lawv qab tuaj mus nrad. Thaum ntawd ces dab laug nkawd los kuj tsis tau paub teb pes tsawg thiab yawm yij lawv mus ua teb nrad tab sis mas ho hnov sib tham tias mus ua rau nram roob nrad xwb kuj tsis paub tias yog daim twg tiag thiab no na. Ces dab laug nkawd ho mam lawv qab tuaj ces muam thiab yawm yij nkawd mus ua ntej lawm. Thaum ntawd ces Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd kuj mus pw nram daim teb nrad nthua nroj ua ntej nrad. Ces ua cas nyob rau hmo uas nkawd mus pw thawj thawj hmo ntawd kiag xwb ntag, ces txawm hnov dab li nyuag quaj puag tim lub roob uas loj loj sab tid tuaj na. Tab sis mas deb deb tsawv ces zoo nkaus li nkawd mloog tsis khav thiab xyov yog hu leej twg los yog suab dab tsi quaj li. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej muaj muaj dab li nyuag lawm, lawv sawv daws yeej paub paub lawm thiab ces no lawv txawm pw nram teb los lawv yeej tsis no ntshai dab tsi li. Ces lawv kuj mus pw nram teb nrad tau ntau zaus thiab kuj tsis hnov, tab sis nyob rau zaum uas no lawv rov qab mus tom qab no ces ua cas txawm hnov dab li nyuag quaj quaj puag tim lub roob uas loj loj sab tid tuaj. Mas lawv cov mus pw ua teb nram no ces lawv sawv daws yeej hnov lub suab no quaj puag tim lub roob tid tuaj li na. Tab sis mas quaj deb deb puag ib sab roob puag tid tuaj ces deb deb ntawm lawv cov teb tsawv tsawv thiab ces hav ntoo loj loj thiab ces mloog tsis tshua khav li, xyov yog nws hu leej twg los yog lub suab dab tsi quaj li. Tab sis lawv kuj xoom xaim hais tias lub suab no ntshe yuav yog lub suab li nyug li lawm no. Nyob rau nram lawv daim teb nram no ces txawm muaj ib daim nyuag teb uas yog ib tug kwv tij daim teb ntxeev hlo lub roob ntawd sab tod. Nws txawm muaj ib daim nyuag teb uas kem hlo lawv ib nyuag qho ntawd sab tod lawm, ntxeev roob kiag rau sab tod, rau qhov tsis muaj chaw ua lawm thiab ces nws kuj ho mus ua tau ib nyuag qhov deb zog sab tod. Tab sis sab roob sab tom no no mas ntsia ntsoov thiab mus ze rau sab uas lub roob loj loj uas tus dab li nyug no quaj lawm no na. Thaum ntawd ces ob niam txiv uas ua daim teb sab tom no los nkawd kuj tuaj pw tom no, tuaj mus nthua nroj tom no thiab tshav tshav ntuj ces zoo nthua nroj ua teb kawg nkaus li. Ces yuav muab tej nyuag nroj tom no txaws tsuag tsuag kom tshab es yuav los cog nplej rau hauv. Ntuj nqis nag lawm thiab ces thiaj yuav tuaj nplej zoo li ntawd. Thaum ntawd ces ob niam txiv no kuj tuaj mus pw tom no thiab, tab sis mas nkawd hnov lub suab no mas nkawd hnov hu sab tom no tuaj mus ces nkawd nyob ncaj ncaj tab tab lub roob ntawd tuaj mus sab tim no. Ces nkawd hnov khav khav li na, tsis hu ploj loo li lawv cov nyob sab tom no li. Thaum ntawd ces nkawd nyob tom no ces nkawd mloog ces hnov lub suab hu no quaj quaj puag tim roob tid hu hu puag tid mas nws hu hais tias, Ntxawm, Ntxawm. Pheej no hu lub suab li no puag tim lub roob loj loj sab tid tuaj lauj. Ces thaum no tus kwv tij no kuj hais rau nws tus poj niam tias, Ub, koj niam lauj, ib tag hmo no lig tag mus li no lawm yuav cas tseem muaj leej twg hu lub suab no puag tim tuaj thiab mas xyov puas yog tib neeg hu li lawm lauj. Ntshe tsam yog suab dab los yog suab li nyug tej hu leej twg xwb lauj. Nkawd txawm sib tham li ntawd tag ces nkawd kuj ho rov qab pw lawm. Mas lub suab no rov qab hu ob peb lwm tom qab no yeej tsis ntsum li thiab no na. Hu ob peb lwm tom qab no ces thaj tsam li 3 moos kiag uas ib tag hmo ntawd lawm ntag, ces lub suab no mam ho ntsiag lawm no. Ces tag kis los nkawd twb hnov khav khav li ntawd thiab ces nkawd ho tsis nco qab faj dab tsi li thiab ces nkawd ho tsis tham dab tsi qhia li thiab. Ces lawv nyias kuj ua nyias teb nram no li ntawd xwb ces hmo thib ob uas hmo lawv rov qab pw kiag ntawd ntag, uas thawj thawj hmo tus dab li nyug no hu tag ntawd ces nyob rau hmo thib ob thaum tsaus ntuj kiag ntawd, ces ua cas txawm hnov los hu ze ze rau ntawm tus tij laug uas nkawd ua daim teb ntxeev roob sab tom no lawm thiab no na. Mas nyob rau tom no ces ze rau sab nyuag roob uas loj loj ntawd los mus xaus puag nram no ces ua cas txawm hnov lub suab no hmo ntawd los quaj kiag nram qab roob ntawd ntag lauj. rov qab los quaj li uas thawj thawj hmo ntawd ntag, los hu li ntawd ntag. Thaj tsam li 2 moos uas sawv daws pw ntsiag to ho nram tej hav zoov nrad mas yeej tsis muaj lub suab sab dab tsi li lawm, tshuav tej nyuag kab tsw ziag tej quaj ntsuag qees lawm xwb ntag. Ces thaum no ces ob, ua cas rov qab los hu li ntawd lauj. Rov qab los hu kiag tim lub roob qab roob loj tim no hu tias, Ntxawm, Ntxawm, Ntxawm! Rov qab los hu li no ntag, hu meej meej kiag li cuag tib neeg hu lawm ntag. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ces nkawd yeej hnov tseeb tseeb li ntawd ces nkawd ub, yog leej twg lauj? Xyov yog dab los yog dab tsi hu li. Ua cas ib tag hmo no mam los hu mas ua cas hu tau lub niag suab txias thiab txaus ntshai tag npaum li ntawd li. Ces hu ib nyuag pliag zoj xwb ces txawm ntsiag lawm. Nkawd kuj xav tias nyaj lub suab no ntshe yuav ntsiag lawm thiab. Ces ua cas twb tau ntev loo thaj tsam li 30 nas this kiag ntawd lawm thiab ntag. Ces los hu ze ze kiag rau ntawm nkawd daim teb ntug teb kiag lawm ntag nawb. Los hu nyob rau pem zaj uas luag teb tsawv tsawv pem, cov nyuag hav ntoo loj loj pem ntag. Los hu nrov nrov pem, hu ua ntxawm tas li no xwb. Ces ua rau nkawd tsis tau luag li lauj. Ces pheej los hu khav khav li ntawd ces, ob, tus kwv tij no txawm tsis ua twj ywm thiab no. Nws txawm mloog ces ub, txias siab dhau tsis tau luag thiab ces nws txawm cia li khaws nkaus lub niag teeb xais ntawd kab kiag tuaj mus rau nraum zoov no no. Tuaj mus kab kab ncig rau daim nyuag teb ntawd ces kab kab teeb ntsia rau tsis muaj dab tsi li thiab. Thaum no ces lub suab ntawd kuj ntsiag lawm thiab, nws txawm ho ywm rau ob peb los hais tias, Ob, koj yog leej twg koj los hu leej twg no na? Nyob rau ntawm wb thaj chaw no tsis muaj tus hu ua ntxawm koj hu no, es koj mus hu rau sab uas lawv daim teb sab tod seb puas muaj, seb koj nrhiav leej twg os. Txawm hais li ntawd rau, ces nws txawm ho kab teeb rov qab los mus pw hauv no lawm. Ces ua cas lub nyuag suab ntawd txawm cia li ntsiag li ntawd ib hmos li lawm ntag, tsis hnov hu li lawm thiab. Ces hnub ntawd los nkawd kuj kaj ntug ntawd nkawd rov qab mus ua teb li ntawd ces no nkawd kuj ho tsis nco qab ras dab tsi li thiab ho tsis tham tsis mus qhia rau lawv sawv daws nyob sab tod li. Ces cov kwv tij los yog pob tsuas lawv sab teb sab tom no ces ntim roob tsawv tsawv thiab ces yeej hnov lub suab ntawd los hu ob hmos li ntawd ntag, tab sis mas hu ploj loog ploj loog, mloog tsis laib tseeb li no. Ces thaum no ces tus kwv tij no ho tawm mus teb li ntawd rau lawm thiab lauj, ho mus hais li ntawd rau thiab ces, ob, nyob rau hmo thib peb tom no ces no yuav tsaus ntuj lawv nthuav teb thaj tsam li 3 moos ntawd. Ces pob tsuas los kuj ho xav tias, tuaj ob peb hmos no tsis muaj dab tsi noj thiab ces cia kuv mus tua nas puag pem tso lauj. Mus yos nas pem roob pem mus tos ziav nas ib plig ntsoj saib puas muaj nas li cas tua ib ob tug nqa los noj. Tuaj ntawm no los tsis muaj dab tsi noj thiab ces mus zov nas li ntawd tsaus ntuj thiab. Ces txawm hais rau niag poj niam hais tias, no, lub niag qhov dej ntawd tsis muaj dej lawm thiab ces ib ntsis yuav tsaus ntuj no koj txhob ua teb lig lig tso. Koj pais lawm nrad koj mus npaj ob nyuag raj nrad coj mus cug dej nram kwj ha nrad es nqa ib nyuag qho coj los siv. Es hnyav hnyav ces koj nqa tsis tau thiab ces koj nqa ib nyuag raj los xwb tso, tso ib raj cia nrad. Es kuv mus yos nas pem yog tias tsis muaj chaw zov nas li cas lauj no ces kuv mam li raws kwj ha pem los mus nrad es kuv mam los nqa ib raj los lawv qab los no na. Txawm hais li ntawd rau poj niam ces poj niam kuj tias ua li mas, yog li ces koj kav tsij mus ib pliag kuv mam mus nqa dej. Pob tsuas nkawd kuj sib tham tas li ntawd ces pob tsuas txawm khiav khiav los nqa rab nyuag phom nram tsev teb no ces txawm nce ntawd puag pem ntav toj pem tso, tav ntawd luag teb ntawd tod lawm thiab ntawd na. Ces sab nws uas mus yos tod mas yuav mus ntxeev rau sab ntawm uas tus kwj deg tus poj niam yuav mus nqa dej ntawm no thiab. Ces thaum no ces pob tsuas kuj mus txog tom no ces ob, thaum muab hlawv teb tas li ntawd ces hluav taws txais tuaj mus sab tom no ces ua rau cov nyuag hav zoov tom no kub hnyiab lawm thiab lauj. Ces kaj nrig xwb tsis muaj nas thiab ces pob tsuas kuj tias ua, tuaj txog ib zaug tom no tsis muaj nas ces cia nce tom no pem tso mus saum laj roob sab nraud saib puas muaj nas li cas mus zov nas ib pliag tso mam li los no thiab na. Ces pob tsuas poj niam los kuj mus Nthuav nthuav nroj ntawd ib nyuag pliag xwb ces txawm los nram tsev teb no kuj ho khaws nkaus lub nyuag raj ntawd mus nqa dej puag nram kwj ha sab tod lawm thiab. Nyob rau ntawm Pob Tsuas poj niam no mas, Pob Tsuas poj niam lub npe hluas nkauj ces txawm hu ua Ntxawm no na. Ces Pob Tsuas yuav Pob Tsuas poj niam los Pob Tsuas pheej hu lub npe hu ua Ntxawm no xwb thiab. Ib yam yus tus poj niam no ne yom, ces yus yuav tau ces nws lub npe hu li cas yus pheej nyiam muab hu li ntawd raws nws lub npe hluas nkauj thaum ntawd xwb thiab no. Ces Pob Tsuas kuj mus zov nas lawm ces Pob Tsuas poj niam txawm nqa ob nyuag rab dej mus ntim dej tom kwj ha tod. Ces txawm mus ntim ntim dej ces ua cas tab tom yuav tsaus ntuj xwb lauj. Tab sis nyob rau sab kwj ha uas Pob Tsuas poj niam mus nqa dej tom no ces twb pib tsaus ntuj lawm thiab no na, twb tsaus ntuj zuag lawm ntag. Mas nyob rau sab tom no kuj tsis tau tsaus ntuj npaum li cas tab sis mas duab ntxoov ntxoo ntim roob pob tid lawm ces, sab tom no hav zoov loj loj thiab ntxoov ntxoov ces twb tsaus zuag nyob rau hav zoov hauv no lawm. Thaum no ces Pob Tsuas poj niam kuj nqa tau ob nyuag taub coj mus ntim tsuag tsuag tau ib nyuag raj dej nyuam qhuav ntim thawj thawj raj ntawd puv nkaus xwb. Ces Pob Tsuas poj niam kuj khaws nkaus ib nyuag raj rov qab les fias coj mus cug dej dua, es yuav cug taub ntawd cia ces ib ntsis Pob Tsuas los Pob Tsuas mam los kwv no. Pob Tsuas twb tias Pob Tsuas mam raws dej pem los mus ces Pob Tsuas mam los kwv no, tab sis mas nyob rau ntawm Pob Tsuas mas Pob Tsuas twb mus tua nas rau sab roob sab nraud lawm, Pob Tsuas tsis tau los. Ua cas Pob Tsuas poj niam nyuam qhuav khaws nkaus ib nyuag raj tig loo mus raus dej rau nploov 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 ntawd xwb ua cas txawm sim hnov lub suab hu, Ntxawm! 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 Hu li ntawd puag pem hauv dej puag pem tuaj lauj. Ces dej pheej nrov nrov thiab ces dej ntws ntws dej nrov zig zuag zig zuag thiab ces Pob Tsuas poj niam hnov tsis khav thiab, tab sis yeej hnov tias hu ua Ntxawm no thiab. Ces nws txawm xav tias nyaj yuav yog Pob Tsuas xwb thiab no, rau qhov Pob Tsuas tias Pob Tsuas mam raws dej pem los mus. Ces ntshe tsam yog Pob Tsuas hu seb nws puas tseem nyob ntawd es Pob Tsuas los kwv dej xwb no. Ces thaum ntawd Pob Tsuas poj niam txawm teb hais tias, Dab tsi, los nram no, kuv cug dej nram no. Txawm hais li ntawd xwb ces teb tag li ntawd ces ua cas lub suab pem cia li ntsiag lawm. Ces lub suab txawm cia li tsis hu ntxiv li ces nws txawm qhuas ntshe Pob Tsuas yuav los thiab ces nws kuj nyob ntawd tos saib Pob Tsuas puas los kwv dej tso nkawd mam ob leeg los thiab no na. Ces ua cas nws nyob nyob ib nyuag pliag ces ua cas twb ntev loo lawm thiab cas tsis pom Pob Tsuas los li thiab ne. Thiab ua cas ho tsis hnov hu li lawm, dej pheej nrov zig zuag thiab ces, ua cas twb yuav tsaus ntuj Pob Tsuas twb hu hu pem ua cas ho tsis hnov los thiab lauj. Ces thaum no ces nws kuj tias kav liam Pob Tsuas mam los kwv dej tso, kwv ib taub mus ua ntej mus ua hmo noj li ntawd xwb. Ces ib ntsis Pob Tsuas los Pob Tsuas mam ho los kwv taub dej ntawm no. Ces nws kuj ho kwv nws taub dej los mus lawm. Ces Pob Tsuas twb mus tua nas sab roob pem no ces twb tsaus ntuj zuag ntawd ces, Pob Tsuas los mus ces tsaus ntuj thiab lauj. Ces thaum no ces Pob Tsuas ho tias, kav liam tsam poj niam ho tso dej nrad tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab ces tag kis sawv ntxov mam li tuaj mus kwv lauj. Es lug qhov no rov qab tom teb tod ces rov qab los mus nram tsev teb nram no xwb. Kav liam sawv ntxov mam mus kwv taub dej nrad ntshe poj niam muab cug tso tseg nrad los kav liam. Ces Pob Tsuas txawm cia li tsoo ntawd rov qab los tshwm tom cov nyuag ntug teb tom no ces nws kuj los nram tsev teb nram no. Ces los txog nram no ces poj niam mas hais tias, Ub thaub, puas tas es koj twb hu kuv es koj tsis los kwv rab dej nrad los? Hais li ntawd rau Pob Tsuas ces Pob Tsuas tias, Ub, kuv lam tau hu koj na, kuv mus tua nas sab roob nraud lawm, kuv mus tua nas nraud tsaus ntuj kuv los pem los ces tsaus ntuj kuv tsis los kwv dej xwb as, kuv tsis tau los hu koj nrad ne. Txawm hais li ntawd rau Pob Tsuas poj niam, Pob Tsuas poj niam kuj tias, Ab, txhob dag dag mas, puas tas kuv cug cug dej ces twb hnov koj hu kuv ob peb suab es no kuv twb teb koj tab sis mas cav nkaus koj cia li tsis hu kuv lawm. Kuv tos tos koj tsis pom koj los ces kuv txawm cia li no nqa dej los ua hmo ntej lawm xwb. Puas tas twb hnov koj hu puag pem ntav toj pem uas hauv dej pem ne. Txawm hais ntawd rau Pob Tsuas tas ces Pob Tsuas kuj ho tsis nco qab ras dab tsi thiab ces txawm tias, Ub, puas tas kuv niam tau hu koj ntshe koj sab ntsej li cas xwb. Txawm hais li ntawd rau poj niam tas thiab lauj. Ces nkawd kuj ho ua hmo noj tsuag tsuag tag kiag ntawd ces nkawd txawm mus pw lawm thiab. Ces thaum nkawd mus pw ntawd ces ua cas pw txog thaj tsam li 12 moos los yog mus rau 1 moos kiag ntawd ntag. Ces ub, ua cas hnov lub suab ntawd rov qab los hu lauj. Zaum ntawd ces los hu kiag pem nkawd daim luag teb pem lauj. Ces thaj tsam li 1 moos kiag ntawd lawm ntag ces sawv daws pw ntsiag to ntawd ho nyob rau nram teb nrad mas tsaus ntuj nti xwb na. Ces thaum ntawd ces hnov tej nyuag kab uas npis tsw ziag tej los tej nyuag kooj txig tej quaj ntsuab qees tom tej uas hav nroj tuaj mus xwb. Thiab thaum ntawd los Pob Tsuas nkawd twb pw tsaug zog lawm thiab no. Ces ua cas thaj tsam 1 moos ntawd ces txawm hnov lub suab los hu kiag pem nkawd luag teb pem cov ntoo loj loj pem tuaj ntag. Txawm hu tias, Ntxawm, los mus! Ntxawm, los mus! Txawm hu li ntawd nyob rau pem ces ua cas Pob Tsuas hnov dheev ces Pob Tsuas, Ua cas lub nyuag suab pem ho hu hu li ntawd thiab lauj? Ho Pob Tsuas poj niam los kuj hnov thiab nyob rau thaum ntawd ces, ub, los hu nrov nrov kiag li ntawd pem luag teb pem xwb ntag. Ces thaum ntawd ces twb ib tag hmo lawm thiab lauj. Ces txawm hu ces ua cas hu tias kom Ntxawm los mus thiab no. Ces ua cas lub suab no hu muaj tsib los yog rau suab kiag sib law liag pem cov nyuag hav zoov loj loj pem tuaj xwb ces txawm cia li ntsiag li ntawd li lawm. Ces ib hmo ntawd cia li tsis hnov hu li lawm no na. Ces thaum no ces lub suab no los hu li ntawd ntsiag tas lauj. Ces tag kis sawv ntxov uas kaj ntug ntawd xwb ces ub, ua cas Pob Tsuas poj niam sov sov taub hau lauj, thiab cas zoo nkaus nkees nkees tsawv ces txawm hais rau Pob Tsuas tias, Ub, ua cas kuv muaj ntsis nkees thiab ces zoo nkaus kuv diam diam taub hau li as. Hais li ntawd rau Pob Tsuas ces Pob Tsuas kuj tias, Ntshe tshav tshav kub thiab wb ntuag ntuag nroj ces ntshe koj tsis xis neej li cas xwb. Ces sawv ntxov ntawd ces Pob Tsuas txawm los ua tshais rau nkawd noj. Ua tshais rau nkawd noj tas ces Pob Tsuas kuj tias, Koj tsis xis neej thiab ces koj pw ntawm koj, kuv mus npaj hlau tej ces kuv rov qab mus nthua teb pem saib koj puas kheev li cas na. Txawm hais li ntawd rau Pob Tsuas poj niam ces kuj ua tshais nkawd noj tsuag tsuag tag li ntawd. Ces ub, Pob Tsuas mus nthua nroj lawm lauj. Ces poj niam pw nyob rau nram tsev nram no. Ces Pob Tsuas tuaj mus nthua nroj lawm thiab ces poj niam pw nyob rau nram no ces poj niam mob heev lauj. Mob heev thiab ho sawv tsis taus mus hu Pob Tsuas li thiab ces ib nyuag qhov deb tsawv thiab ces poj niam mob mob ib nyuag pliag ces ua cas poj niam txawm cia li xiam nram no lawm. Ho Pob Tsuas los Pob Tsuas yeej tsis paub hais tias poj niam mob heev nram no cia li xiam li lawm thiab no na. Ces Pob Tsuas tseem xav tias mus ua teb ntawd ces tav su mam li los noj su nram tsev no. Ces ub, sawv ntxov ntawd ces Pob Tsuas mus ua teb ntxov ntxov lauj. Ces hnub ntawd ho yog dab laug nkawd tuaj mus nrog ua teb thiab lauj. Ces dab laug nkawd tuaj mus ces Pob Tsuas mus nthua nroj pem lawm, rau siab ntso nthua nroj pem xwb. Tab sis nyob rau nram tsev teb no ces poj niam twb xiam poj niam mus lawm lauj, Pob Tsuas twb tsis paub li lauj. Poj niam twb tuag lawm ces ua cas dab laug nkawd mam li tuaj lauj. Dab laug nkawd tuaj txog nram tsev teb no nkawd saib ces ua cas pom tus muam pw nyob rau tim txaj tid. Tab sis mas ho tsis pom yawm yij li ces ntshe nkawd tseem nyob rau zoov no thiab nkawd twb tsis tau mus rau hauv tsev hauv. Dab laug nkawd kuj xav tias yawm yij mus ua teb ua ntej lawm thiab ntshe muam tseem ua tshais tej ces ntshe tsis tau mus xwb no na. Tab sis ntshe muam nkees nkees thiab tsis xis neej li cas tseem pw ntawd. Ces nkawd kuj muab cov nyuag khoom txo tsuag tsuag rau sab nraum tsev sab nraum no ces nkawd nkag kiag mus rau lub nyuag tsev teb phem phem ntawd, mus hu kiag ua cas pw ntsiag to ntawm txaj ntawd zoo tsis nti li lawm. Ces tus niam dab laug txawm mus tsa kiag mus rau tus muam no ncaj nraim mus txog ntawd ces txawm xuas txhab niag tes kov kiag tus muam ces ua cas txias to xwb lauj, ib ce txhav tas li lawm. Muab nws diaj kiag ua cas co tag nrho ib ce. Ces niam dab laug poob siab ntawd ces niam dab laug qw ib nyuag suab tias, Ua, thaub, los tsev no sob no ces niam dab laug nkag nplo los ua cas, ua cas es phauj es txias to li lawm os. Hais li ntawd ces nkawd saib kiag na, ua cas tus muam twb xiam tus twg lawm, yawm yij rau twg thiab no ces mam li tawm kiag sab nraum tsev teb sab nraum no mam hu nrov nrov ces yawm yij nyob pem teb no yawm yij hnov dab laug nkawd tuaj ces yawm yij mam li khiav khiav los. Thaum ntawd ces Pob Tsuas khiav khiav los txog ntua ntawm tsev teb ntawd ces hais, Ub, dab laug neb twb tuaj los neb hu kuv dab tsi no? No ces mam li tias, Koj mus dab tsi na, ua cas tus muam twb tsis hnov li lawm, koj mus dab tsi lawm? No ces, Ub, tag kis no koj tus muam tsis xis neej na, kuv pab ua teb pem lawm a, ua cas? No ces, Los tsuag tsuag hauv tsev no na, tus muam tsis hnov li lawm. No ces Nkawd nkag kiag mus saib ces ua Pob Tsuas poj niam xiam lauj, Pob Tsuas poj niam twb txhav tas li lauj. Ces thaum no ces mam li mus hu cov nyuag neeg nyob ntawm daim teb ntawd los saib lauj, cov nyuag uas ua teb ib puag ncig ntawd. Ces lawv los quaj ntsuag qees ces ua yog thaum ntawd ces nyias taus nyias nyiav li lauj. Ces mam li sib tham ces ua yawm yij mam hais tias, tag kis no es koj tus muam kub kub taub hau tab sis mas kuv xav tias ntshe mob taub hau me ntsis xwb ces txawm ua tshais ib no tas ces tias nkawm nws nyob ntawd rau kuv mus ua teb ces kuv txawm mus nthua nroj lawm na. Txawm hais li ntawd rau lawv sawv daws ntawd ces thaum no ces tus muam tuag lauj, Pob Tsuas poj niam xiam lawm ces tsis pom qab ua cas lauj. Ces lawv sawv daws los cov nyuag mus ua teb nrad ces kuj yuav coob coob tsawv thiab ces lawv kuj mus sib hu tsuag tsuag kom los sib pab kwv coj los pem tsev no, coj los thav pem tsev no, coj los ua dab ua qhua pem tsev no ces lawv kuj mus hu tag cov nyuag uas ua teb nyuag koog ntawd tas nrho nrad, tus laus tus hluas lawv sawv daws los mus tsev tag li lawm. Ces lawv kuj coj Pob Tsuas poj niam coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag tag ces lawv txawm muab zais pov tseg lawm no na. Ces thaum no ces twb muab zais tas ces mam li sib tham ces ob tug uas txiv hlob los yog tus kwv tij no nyob sab tom daim teb sab tod mas hais tias, o, nyob rau ua ntej uas ob peb hmo dhau los ntawd nej puas hnov lub suab hu huv tas zog? Mas wb nyob sab tod ces pheej hnov ib lub suab los hu tias, Ntxawm, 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 hu li ntawd na. Ces pheej los hu li no ces twb hu tau hmo thib ob hmo thib peb ces los hu nram tsev nram no. Ces ze ze wb daim tsev teb ces wb tsis tau luag li lauj. Ces thaum no ces kuv npau taws ces kuv tawm mus tias, nyob rau ntawm daim teb no tsis muaj tus hu ua Ntxawm no na, es koj mus nrhiav lwm qhov. Kuv txawm muab cem cem tas li ntawd ces txawm ntsiag li ntawd lawm no na. Ces ua cas mam los nug Pob Tsuas ces Pob Tsuas mas tias, o, thawj thawj hmo thaum tus poj niam tsis tau mob no mas kuv mus tua nas na, kuv mus tua nas ces kom poj niam mus nqa dej, es kuv mam li los nrog poj niam nqa no ces poj niam mus nqa dej ntawm kwj ha sab tod lawm. Tab sis poj niam mus nqa dej ces kuv zov nas tsaus ntuj kuv los ces kuv ho tsis mus kwv dej ces kuv ho los nram tsev no. Ces los txog hmo ntawd xwb ces poj niam twb hais tias muaj ib tug hu poj niam, tab sis poj niam xav tias yog kuv no ces poj niam txawm cia li teb lawm no na. Ces ua cas tag kis ntawd xwb ces poj niam txawm tias kub kub taub hau thiab ces ho tsis nco qab ras dab tsi ces txawm cia li tsis coj poj niam los pem tsev no. Ces txawm mus ua teb lawm, nyaj tias poj niam sov taub me ntsis xwb ces nyaj cia poj niam pw ntawd seb puas kheev li cas rau maj maj nthua teb thiab ces txawm mus nthua teb lawm. Ces dab laug nkawd tuaj ces nkawd txawm pom poj niam xiam li no thiab. Ces ua lawv sib tham sib keeb tas ces lawv thiaj tias, yog twb hnov hu li ntawd mas yuav tsum yog muaj tus dab li nyug los hu li lawm na. Muab mloog raws li nej tham xwb ces yeej yuav tsum yog muaj tus dab li nyug los hu tau nws lub npe li lawm. Thiab yog tias nej twb hnov hu ua Ntxawm no mas Pob Tsuas poj niam lub npe hluas nkauj ces hu ua Ntxawm no. Thiab Pob Tsuas poj niam twb ho mus hnov hu tom kwj deg tod thiab, Pob Tsuas nkawd los twb los hnov hu thaum ib tag hmo ntawd thiab ces yog li lawm lauj. Nyob rau cov sab roob nrad mas tseem muaj tus dab li nyug no los hu tib neeg heev kawg li. Ces ntshe nej tsis faj ces nej mus teb tau nws lub suab hu ntawd lawm, ces nws yuav los quas tau yus tus ntsuj tus plig mus lawm ces thiaj li mob ntawd nthav li no txawm cia li xiam lawm ntag. Ces yuav tsum yog dab li nyug hu li lawm xwb no. Ces ua tsis pom qab ua cas lauj, poj niam xiam lawm thiab ces kawg cov nplej nrad tab tom nthua yuav cog xwb thiab ces tsis pom qab ua cas nyuaj siab dhau lawm ces Pob Tsuas cia li tso tseg cov teb nrad tsis ua li lawm no na. Tshuav qhov nyuag pob kws nrad lawm xwb ces cov nplej tsis ua li lawm rau qhov tshuav ob tug me nyuam yaus nyob pem tsev no thiab tsis muaj neeg zov li thiab. Ces nyuaj siab dhau ces teb nplej nrad tsis ua li ces lam muab qhov pob kws no cog tas lawm ces lam mus tu qhov pob kws ntawd lawm xwb. Ces muab poj niam mus zais tas li ntawd thiab lauj. Ces Pob Tsuas lawv los kuj los nyob txom txom nyem tom qab no, tshuav ob tug me nyuam uas tseem yau yau es nrog leej txiv nyob rau tom tsev tom no, ho leej niam ces tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Ces los ua ntsoj ua ntsuag nyob rau tom qab no ces Pob Tsuas lawv tsev neeg cia li txom nyem li lawm ntag. Poj niam ncaim lawm thiab tsis muaj tus sib pab khwv ces tshuav tej me nyuam yau yau thiab yuav mus khwv los nyuaj nyuaj siab thiab ces Ub, lam nyob sib dai siav li ntawd. Es yog li ntawd zaj dab neeg uas dab Lis Nyug Laus Hu niam Pob Tsuas no mas yog zaj dab neeg uas txaus ntshai thiab rhiab siab kawg nkaus li, thiab kuv muab tham coj los xaus tseg txij li no, es peb mam sib coj mus mloog nyob rau lwm zaj tom ntej no. Nyob zoo nej sawv daws los yog ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.